Kuhu kaob maksumaksja raha? Eks teda kulub siia ja sinna igale poole, aga üks põhilisi reegleid, fundamentaalseid nõudeid maksumaksja raha kasutamisel on loomulikult see, et see rahakasutus peab olema läbipaistev ja aru saada muhulgas maksumaksjatele. Ja veel eriti aru saadav ja läbipaistev võiks olla või peaks olema nendele inimestele, kelle hüvanguks seda raha kasutatakse. Paraku see praktikas alati nii ei ole ja veebruari teises pooles 27. veebruar avaldas Eesti Ekspress ühe üsna masendava loo selles mõttes, et loo sellest, kuidas taaskord leidub üks näide, kus maksumaksja raha kasutamine ei ole läbipaistev ega arusaadav ja selle loo pinnalt ei saa veel öelda, et midagi kindlasti on hästi valesti ja kuskil on midagi väärkasutatud, seda nagu otse sõnu veel siit välja ei loe, küll aga loeb siit väga selgelt välja selle, et on kahtlased lood. Aga loo pealkiri siis järgneb. Kuhu kadus raha? Vähekindlustatud lapsed said Keila linnalt toetust. Vanemad ei näinud sellest sentigi. Juba aastaid maksab riik omavalitsustele miljoneid eurosid, et huviharidust ja sporti toetada. Vähekindlustatud laste nimeliselt mõeldud toetusest ei teadnud mõned vanemad aga mitte midagi, kuhu see raha siis läks. Kirjutab siis Eesti Ekspress, et aastast 2017 riik annab kohalikele omavalitsustele ütlen lihtsus mõttes edaspidi KOV, sest muidu läheb keel kogu aeg sõlme, aga riik eraldab neile siis nüüd juba pea 7 aastat vähemalt 10 miljonit eurot aastas selleks, et parandada regionaalset huviharidust, täpseid reegleid sellega ei kaasne, et mida täpselt selle rahaga peab tegema, on teatud välistused, mida ei tohi teha, aga et kuidas täpselt seda kasutada, seda kuskil kirjas ei ole. Seejuures, ja see on üks põhilisi ivasid siin Ekspressi loos, ei pea omavalitsused ka mingisugust aruandlust esitama. Nad ei pea ka aru andma, mida nad selle rahaga tegelikult tegi. Kuigi seal mingisugune kokkuvõte või mingisugune lause kuskil on esitatud kuskil süsteemis, aga sisulist aruandlust ei ole ja mis tähendab ka, et ei ole kontrolli selle üle, et mida tegelikult COVID teevad selle rahaga. Ja paraku see probleem läheb edasi ka järgmisele astmele, tuleb välja, et ka järgmises etapis, et kui KOV selle raha nüüd kuskil eraldab, ka seal puudub selgus, mis tegelikult selle rahaga toimub. Ehk just kui siin riik annab heas usus raha KOVidele, et võtke, tehke head ja siis loodab parimat, mis üldjuhul ei ole elus kõige parem taktika tõenäoliselt. Mitte, et ma tahaks väita, et riik peab nüüd KOVidel igal sammul silma peal hoidma ja KOV ei saaks usaldada, ilgelt tahaks, et KOV saaks usaldada, aga kui me ikkagi räägime riigieelarvest raha eraldamisest siht otstarbelisel eesmärgil, siis loogiliselt oleks ju kena, kui oleks mingisugune kontroll. Aga noh, õnneks teeb siis seda kontroll nüüd ajakirjandus. Mis siis Eesti Ekspressin avastas on see, et kui kohalikud omavalitsused peavad andma riigile ütleme ühe lauselis ülevaate sellest, et mis rahaga plaanitakse ja mis tehti, siis Ekspress avastas, et mingid COVID lihtsalt aastast aastasse kirjutavad ühte ja sama lakoonilist lauset. Näiteks on siin näide, et Saku vald on aastatel 2017 ja 2019 ja 2020 kirjeldanud toetuse kasutamist selliselt, et väidetavalt uutest huviringidest alustasid tööd BMX ja tõukerattaring Saku noorte keskuses. Ehk siis kolmel erineval aastal alustas uutest huviringidest BMX-i tõukerattaring tegevust, mis ilmselgelt ta kolmel erineval aastal uuesti ja uuesti seda ei alustanud, aga okei, siin on ka näide Raevallast, kes siis Haridus- ja Noorteametile ehk Harnole, siis antakse seda infot, on väitnud või kirjeldanud siis selle toetuse kasutamise tulemuste kohta, et toetust kasutati spordi- ja huvitegevuse toetuse piirmäära tõstmiseks 150 eurolt 180 eurole ja siis järgmisel aastal uuesti sama väide, et seda raha kasutati uuesti samal eesmärgil. Kui nüüd selle konkreetse näite osas mõelda, siis kui riigi poolt eraldatud raha võimaldab KOVil ühel aastal tõsta seda toetust 150 eurolt 180, siis tõepoolest ju vähemalt teoorias peaks olema võimalik see, et võib-olla iga aasta kasutataksegi lihtsalt selleks, et siis oma seda KOVi toetust seal tõsta, ma ei tea. Ja samamoodi on siin toodud näide, et Rae vallas siis aastatel 2017 kuni 2019 oli kirjas, et kasutati seda toetust selleks, et tõsta lasterikaste perede huvitegevuses osalemiseks mõeldud toetuste piirmäära siis 200 eurolt 225, et siis seda on korduvalt selle kasutamise otstarbena märgitud. Siin ei ole konkreetselt summasid ja andmeid kirjas, aga noh, kui teoorias oletame, et see riigi poolt eraldatud toetus, et sellest piisaski selleks, et ühe aasta jooksul seda piirmäära tõsta, siis võib-olla siis iga aasta kasutati samal otstarbel, ma ei tea. Aga loo peategelaseks siin on hoopis Keila ja Keilas ei olnud ka sugugi mitte targemad need lood selle riikliku toetusega. Ja jõuame siis Keila juhtumini ja siin on eriti fokuseeritud Keila korvpalliklubi juhtumile. Ja see Ekspressi lugu algab ka hästi reljeefselt ühe ema näitest. Kirjeldab siin Eesti Ekspress Annelit, kes on viie lapse ema,
kelle kaks poega mängisid aastaid Keila korvpallikoolis ja on ka märgitud, et loomulikult see ei ole odav lõbu, varustuslaagrid, reisid, kõik maksab. Siin kirjeldab see Anneli, et tema on korduvalt korvpallikoolilt küsinud, kas saaks kas või mitmes osas maksta, kui on mingid välisreisid ja on kahe poja eest vaja maksta. Tundub, et vastus oli eitav, sorry, ei ole mingit võimalust. Ja siis siin on kena lause Eesti Ekspressi artiklis, et oleks siis nii, et riik või omavalitsus toetaks noori sportlasi kuidagi rahaliselt. Aga selgub, et toetabki ja on Anneli Kossupoisse toetanud kokku tuhandete eurodega juba aastaid. Ja siin on siis selle loo iva, et Anneli ise ei teadnud sellest mitte midagi ja ei ole seda raha kunagi näinud ega selle eest ka midagi saanud. Eks loomulikult see raha ei peagi lapse vanema kätte jõudma. Selles pole küsimus. Aga küsimus on selles, et need toetused on nimelised. Ehk neid peaks kasutatama konkreetsete individide hüvedes, konkreetsete laste huvides. Ehk kui Anneli kahe poja huvides on väidetavalt seda toetust kasutatud, siis loogiliselt Anneli peaks ju sellest teadma. Ta peaks teadma, mida ta siis nagu soodsamalt on saanud või kuidas tema poegade sportimist siis seal on toetatud. Ainult et nagu Ekspress kirjutab, Anneli seda ei teadnud. Mis viib meid korvpalli klubi juhi Tarmo Heina juurde, kes siis selgitab omalt poolt, et, noh, et mingit kelmust pole olnud, mingit susser-vusserit ei ole, et kõik oli aus mäng, aga et nemad lihtsalt arvasid, et nad ei tohigi öelda toetuse saajale, et nad saavad toetust. Ja see on see iva, millest ma täna teiega tahan siin arutleda, sest minule tundus seda lugedes see täiesti absurdne. Enda kaitseks toob siis Tarmo Hein välja siin e-kirja, mille ta on saanud 2017 aastal Keila kogukonna töönõunikul ja siin on siis kirjeldatud seda protsessi ja siin kirjas on kirjas järgnev. Pere spordiklubid. Vastavalt täiendava huvitegevuse riikliku toetuse kavale on Keila linnal võimalus toetada noori tippsportlasi. Toetus on mõeldud nendele noortele, kelle perede sissetulek ei võimalda noortel osaleda vajalikus mahus laagrites ja võistlustel ning ka spordivarustuse täiendamine on meie toetusest võimalik. Toetuse eraldamine toimub klubide taotluste alusel. Taotlus on vabas vormis, kus peab olema näidatud. Esiteks, sportlase nimi koos sünniajaga, ehk see on konkreetse indiviidi jaoks mõeldud toetus. Teiseks, toetuse põhjendus, ehk siis vajalikuse kirjeldus. Kui mõelda nüüd tagasi selle e-kirja algusele, siis pidanuks siin siis korvpalliklubi näitama, et tegemist on noorega, kelle pere sissetulek ei võimalda tal siis vajalikus mahus osaleda kas laagris või võistlustel või on tal varustust vaja või midagi muud pere vähese sissetuleku tõttu. Kolmandana pidi siis klubi ära märkima toetuse summa ja neljandana klubi andmed. Edasi on siin kirjas, et toetus on mõeldud kuni 26-aastastele Keila linna elanike registris olevatele noortele. Taotlused vaatab läbi linnavalitsuse poolt määratud komisjon ja selle ettepanekute alusel teeb eraldamisotsuse linnavalitsus. Ühe taotluse peal võib olla mitme noore nimed. Ja nüüd kõige olulisem lausesi, toetuse saajate nimesid ei avalikustata. Ja nüüd sellest viimasest lausest haarabki Tarmo Hein kinni ja ütleb, et aga siin on kirjas, et me ei tohi neid nimesid avalikustada, ehk me ei öelnud nendele sportlastele ka nende peredele. Ja mulle kõlab see totaalselt absurdselt. Ütleme nii, et võib-olla keegi korraks mõtles, et andmekaitse, väga hea, kui mõtles, andmekaitse peale tuleb mõelda, aga iroonia on siin selles, et andmekaitse reeglid vastupidi nõuaks sa pead ütlema inimesele, kui sa tema andmeid töötled. Et mõtle, mida see taotlus tähendas. See taotlus tähendab, et korvpalliklubist keegi istub maha, kirjutab üles laste nimed koos sünniajaga ja kirjeldab nende perekondliku majanduslikku seisukorda, selgitab, miks sellel lapsel on vaja toetust. See on selle lapse andmete töötlemine. Nüüd see klubi saadab selle siis kovile, et saada raha lapse jaoks. Ja väidab, et oi, aga ma lapse perele ma sellest teada ei saa anda. Vaata, isikuandmete kaitsega siin ei ole mingit tegemist, sest inimesele endale tulebki öelda. Meil kõigil on õigus teada, mida meie andmetega tehakse ja muu hulgas, kui mingi spordiklubi või mis iganes asutus minu andmeid töötleb selleks, et minu nimel ja minu hüvanguks mingit toetust taodelda, siis 100% mul on õigus seda teada. Tavaliselt, kui me räägime sellistest klassikalistest sotsiaaltoetustest, üldiselt reeglina inimene saab teada, et ta saab toetust või mingit teenust, sest ta saab toetust või teenust, see laekub talle või ta saab seda kasutada, aga isegi kui see oleks mingisugune selline nii-öelda mitte otsene summa inimesele, mitte otsene teenus, siis andmekaitses lähtutakse sellest, et kõik on ju õigusaktides kirjas, eks mine ainult riigi teatasse ja loe, kuidas riik või kaubus andmeid töötlevad. Aga siin konkreetses juhtumis, mitte ükski nendest inimestest, ka mitte Anneli siin, kelle siis kahe poja nimel seda toetust taodeldi, ei saanud minna õigusaktidesse lugema, et aru saada, et nende andmeid just töödeldakse. Ehk siin andmekaitse oleks öelnud, et Keila korvpalliklubi peab teada andma nendele lastele ja nende seaduslikele esindajatele, ehk vanematele reeglina,
et nende andmeid siin sellisel eesmärgil töödeldakse. Ja kui sa kujutad ette, et tegelikult ju koostas siin korvpalliklubi profiile lastest, ma saan aru küll, et päriselus võib-olla nii, et väiksemas kohas eriti, eks ole, kõik teavad, millisele perel on raskem, kellel on kergem, kellel on rohkem majanduslikke võimalusi ja nii edasi, aga siin on tegemist olukorraga, kus mingi spordiasutuse tegelane istub maha ja kirjutab põhimõtteliselt profiili sellest, et millisel perel on kehvem seis. Ja siis ütleb, et oi, aga ma perele endale ei tohi seda öelda. Ehk siis see üks asi, millest Keila korvpalliklubi juht siin kinni haarab, on see, et aga 2017 eegiri ütles ju, et toetuse saajate nimesid ei avalikustata. Ja sellepärast nad ei öelnud ka toetuse saajatele endile ja nende vanematele üldse, et nood said mingisugust toetust. Ja muidugi siin on ka õigustatud kriitika Keila pihta, et üldse mingit aruandlust ei olnud, mingit kontrolli ei olnud selle üle, mis korvpalliklubi teeb nende rahadega ja siin väidab seda Tarmo Hein, tema väidab, et, noh, et kõik on korras, kõik on dokumenteeritud ja nii edasi, mis võib-olla ongi, aga point on selles, et kui see konkreetne ema veel küsis, väidetavalt pöördus korvpalliklubi poole, et küsida, noh, et kuulge, et raske on korraga kahe poja mingi välisreise kinni maksta, et kas on mingid võimalusi, et isegi siis talle ei öeldud. Selles mõttes on ka vanematel siin võimalik ju kõrvutada viimase 7 aasta arveid mingite laagrite või mis iganes asjade eest, mida nad siis korvpalliklubile maksid ja vaadata, kas reaalselt sai keegi neist mingit soodustust, kas see, kes nüüd sai teada, et ta sai toetust, kas tema sai midagi soodsamalt kui teised, kes ei saanud või kelle nimel ei küsitud seda toetust, eks seda annab kõrvutada ja loomulikult, kui kõik on toredasti dokumenteeritud, siis võib-olla tulebki välja, et näed, Anneli arvas, et tal oli kõik kallis, et tegelikult ilma toetuset oleks veel kallim olnud. Ei tea, selles suhtes on kõik võimalik küll, aga sellele Tarmo Heina argumendile, et kõik on kosher, on siin veel vastu toodud näiteid sellest, et väidetavalt oli siin ka taotletud toetusi inimeste nimel, kellest üks oli toetuse perioodil opis kaitseväes, siis siin üks olevat Audenteses õppinud Tallinnas, ehk põhimõtteliselt ei käinudki Keilas trennis. Need kurioosseid näited on siin veel, et kindlasti ei ole kõik siin korras selle toetuse kasutusega, sest jällegi tuleta meelde, see ei olnud üldine toetus, et teha kuidagi spordiklubi paremaks või et korvpalliklubi aidata. Need olid konkreetsete laste hüvanguks mõeldud toetused. Neid pidi kasutama konkreetsete laste aitamiseks. Mitte üldiselt korvpalliklubi toetamiseks, vaid konkreetsete laste jaoks, kes paraku sellest midagi ei teadnud. Ja selles mõttes on see ka täitsa tõsiselt andmekaitse teema ja ka andmekaitse inspektsiooni poole võivad vanemad pöörduda sellega, et miks Keila korvpalliklubi ei teavitanud neid nende andmete töötlemisest. Sest lõppastmes keegi pidi korvpalliklubis maha istuma ja hakkama välja mõtlema, et kes on nüüd meie klubis need nii-öelda vähema sissetulekuga pered, kelle nimel me neid taotlusi esitame ja siis see kõik talletati kuskile ja siis info saadeti kuskile COVID-asandile. Tegelikult reaalselt oli korvpalliklubil kohustus teavitada vanemaid sellest, et nad niimoodi nende laste ja pere andmeid. Eks see ei ole ju ainult lapse andmed, kui seal korvpalliklubi kirjeldab seda, kuidas perel on hullult kehv seis, need on ka vanemate andmed. Siin muidugi korvpalliklubi juht ka rõhutab, et 2017 kuni 2022 ei küsitud ühtegi aruannet neilt raha kasutamise kohta ja neil ei olnud isegi mitte lepingut COVID-iga. Nad lihtsalt said selle raha, nad ei öelnud ka lastele ka vanematele, kelle eest nad selle said ja siis kuidagi kasutati seda. No väidetavalt kõik on dokumenteeritud, eks see siis selgub. Kokkuvõttes on see lugu siin Eesti Ekspressis hea näide sellest, kuidas maksumaksja rahakasutus võib olla üdini läbipaistmatu. Siin senaariumis riik ei kontrollinud, mida KOV rahaga teeb. KOV omakorda ei kontrollinud üldse, mida reaalselt selle rahaga tehakse. Ja siis veel kolmandal astmel mingi asutus, kes siis selle toetuse reaalselt enda kätte sai, ei annud lapsevanematele teada, et nende laste nimel on sellist toetust taotletud. Ehk kõigil kolmel astmel oli rahakasutus täiesti läbi paistmatu. Ja nagu Tarmo Hein siin väitis, siis kuuldavasti ei olnud ka esimese 5 aasta jooksul ei ühtegi lepingut, ei ühtegi aruannet, ei mitte midagi. Kui teinekord räägitakse, et raha ei ole ja raha kokku hoida ei saa, siis reaalsus on see, et tegelikult puudub paljudes küsimustes ülevaade sellest, et kuhu see raha ikkagi täpselt läheb. Mida sellega tehakse ja kas võib-olla saaks seda raha kuidagi paremini kasutada. Nii, aga kuidas teile tundub? Kas see on eluliselt usutav, et korvpallikoolijuht, kui ta sai e-kirja, mis ma teile enne ette lugesin, kus on kirjas lause, et toetuse saajate nimesid ei avalikustata, kas teie mõistaks seda nii, et toetuse saajatele endale ei tohi ka öelda?